بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فليعلموا أن في ديننا فسحة, боху Элчано, صلى الله عليه، فليعلم اليهود أن في ديننا فسحة. ЯхӀудашна, жуьгташна хаийла, вай динехь мелла самукъадаккха, мелла паргӀата вай жиммала хӀокху дуьненах самукъадаккха меттиг юй. Даимана дула а делла лела дезаш дац вай. ХӀокху бусулба дино чӀогӀа аьтто бина вайна. Вай самукъадаккха йиш йолуш ду вай. Делахь а бусулба стаг даимана массо а бусулба нахана пайденна хила везаш ву. Умматана пайденна хила везаш ву иза. ХӀунда аьлча Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, шуна юкъахь гӀоленарг أنفعهم للناس аьлла, нахана пайденна верг ву аьлла. Делахь хӀара санна долу денош догӀу вайна, вай вовшийн тӀедагӀа, вовшийн ваӀа а хевшина, диканиг олуш, охьаховша, хӀума а кхоллуш вай самукъадаккха тӀедогӀуш долу денош ду хӀара. Делахь хӀара Ӏийд хӀунда ду хӀара Ӏийд? ХӀара Ӏийдан де, хӀара мархи бутт чекхбаьлла аьлла дац хӀара дин, хӀара Ӏийд. Мархи бутт чекхбаьлла вайна, делахь а хӀокху мархи баттахь АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى, хӀара мархи бутт кхаба вайна, могушалла елла, вайна ийман делла, хӀара кхаба ма-беззара вай кхаба а кхаьбна, вай къиношна АллахӀ Дала гечдар бахьана долуш, и ду вайна хеташ долу хаза. ХӀунда аьлча Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه», аьлла. Ийман долуш, АллахӀ Деле йоле сатуьйсуш марханаш кхаьбначунна дӀадахана долу къиношна гечдеш ду аьлла. Хаза муха хетар дац тӀаккха вайна? «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». ХӀокху ламазехь дан ма-деззара таравихьаш деш, кхин йолу Ӏамалш еш, хӀара мархи бутт дӀакхехьнарг, цуьнан АллахӀ Дала дӀадахана долу къиношна гечдеш ду бохуш хилча, и самукъадолу-кх вай тӀаккха, хаза хета-кх вайна вай къиношна гечдина. И вай къиношна гечдар бахьана долуш вай шолгӀачу денахь, хӀокху дуьненан массо а маьӀӀехь, хӀокху дуьненан йиъ маьӀӀехь, тахана ша берриге бусулба нах цхьатерра дӀа а хӀиттина, «Аллаху акбар» бохуш, массо а хӀуманал воккха ву-кх и Дела бохуш бу. «Аллаху акбар» бохург хӀун ду аьлча, хӀокху дуьненахь вайна мел дезаш долу хӀума, хӀокху дуьненахь вай самукъа мел долуш долу хӀума, вайна мел оьшуш долу хӀуманел, вай белхалла, вай доьзалла, вай дел, вай нанал, вай массо а хӀуманал воккха ву боху АллахӀ Дела, سبحانه وتعالى. ТӀаккха АллахӀ Дела массо а хӀуманал воккха ву бохуш хилча, массо а хӀуманал дукха веза везаш ву вайна АллахӀ Дела, سبحانه وتعالى. И массо а хӀуманал Дела дукха везаш хилча, и Дала бохург даимана хьалхадаккха дезаш ду вай. И «Аллаху акбар» бахаро вай хӀора бусулба стаго хӀокху денахь и бахаро и маьӀна ду вайна луш, вайн сих-сиха дагадоуьйтуш. ХӀо мархи бутт вай кхобучу хенахь вай Ӏалашо хӀун яра? «لعلكم تتقون» яра, Делах кхерар. ХӀо мархи баттахь и Делах кхерар вай кхочуш муха хуьлу вай дийца а дийцина, и вай кхочуш хилар бахьана долуш. И вай кхочуш хиллехь, муттакъи мила ву? Дала бохург хьалхадоккхург ву. Ялсамани хьанна кечйина ю аьлча, «أعدت للمتقين», муттакъинашна, Делах кхоьручарна кечйина ю. ХӀара Къуръан дуьйцучу хенахь, «ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين» аьлла. Муттакъинашна, Делах кхоьручарна нийсо ю хӀара. Делах ца кхоьручарна хӀокхунах пайда оьцур ма бац хӀокху Къуръанах. ХӀара Къуръан Делах кхоьручарна нийсо ю. ХӀокху мархи баттахь вай и Ӏалашо кхочуш хилла, вай АллахӀ Далла хьалха цӀанделла, муттакъинашах хилла вай дӀахӀиттарна, «Аллаху акбар» боху вай, АллахӀ Деле ахь бохург массо а хӀуманал хьалхе догӀу. Цундела массо а хӀуманал Дала бохург хьалха а доккхуш, кхидӀа дӀадахьа дезаш ду вай хӀара дахар. АллахӀ Дала царах дойла вай. Цул совнаха вай хӀокху мархи баттахь даимана доьхуш хилла долу доӀанах ду, къаьсттина 10 ден тӀехь: «اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا», бохуш. Я АллахӀ, хьо гечдеш ву, гечдар дезаш ву, гечде ахь тхуна бохуш. Гечдар дезаш ву и АллахӀ Дела хилча, и АллахӀ Дела гечдар, вай вовше гечдар дезаш ву иза тӀаккха. Цундела вай вовше къинтӀера девлла хила дезаш ду хӀокху мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа мархи баттахь а. Вовше нагахь санна вай цхьа хьагӀ йолуш далахь, цхьа цабезам болуш далахь, цхьа кхечун агӀо вай гӀо ойла йолуш далахь а, и дог и цу хӀуманах цӀандан дезаш ду вай. Аш-шахьна хӀун ю, вовше болуш болу цабезам, хьагӀо, и цо вай и дика Ӏамалх вай пайда ца бо цуьнан. Вай мел дукха дика Ӏамал йичи, вай мел дукха Деле дехчи, вай Лайлатул-Къадр буьйсанна хӀора буьйса вай денна йичи, нагахь санна вай вовше цхьа хьагӀ йолуш, вовше цабезам болуш вай далахь а, пайда хир болуш бац цунах. Цундела даимана и хӀуманах цӀена хила дезаш ду вай, дегнаш цӀандан деза вай. И кхоалгӀа, хӀара мархи бутт буьйцучу хенахь, аяташкахь: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان» бохуш. И аяташ чаккхенгахь хӀун ду хьуна аьлча: «إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليؤمنوا بي وليستجيبوا لي لعلهم يرشدون». «إذا سألك عبادي», боху АллахӀ Дала, шен лайш шех лаьцна хьоьга хаьттича, «فإني قريب», ша герга ву хьуна, боху АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. Цо хӀун гойту вайна? И мархи бутт буьйцучу хенахь долуш долу аят юххехь а шега деха бохуш долу аят хӀунда даийна АллахӀ Дала, субхьанаху? ХӀора дош Къуръан тӀехь вайна ма хаьара шен-шен меттехь ду, иза шен меттехь далийна ду. ХӀунда аьлча мархи баттахь вай я къинойх цӀанделла, Далла хьалха цӀанделла вай дӀахӀуьттуш хилча, вай дегнаш цӀандина, вовше къинтӀера а девлла, бусулба нахана, хӀокху дуьнен чохь мел болуш болу бусулба нахана даггара деха деза вай. Тахана халонехь болуш болу, Сирехь хуьлийла уьш, я Бирмехь хуьлийла уьш, я Иракехь, я Палестинехь, я миччахь хӀокху дуьнен маьӀӀехь болуш болу бусулба нах, халонехь болуш болу, царна АллахӀ Деле даггара деха деза вай. Уьш хӀокху баланах паргӀат баха ахь аьлла деха деза вай. АллахӀ Деле царна гӀо дар аьлла деха деза вай. Иштта вовше бусулба нахана деха дезаш ду вай, вовше деха деза АллахӀ Деле, диканиг деха деза, ийман деха деза. ТӀаккха шортта беркате хила долу, хаза хила долу, хьанал хила долуш долу рицкъ деха деза. ХӀокху дине вай юхадерзадар аьлла АллахӀ Деле деха деза вай. АллахӀ Дала хӀокху дине дерзадойла вай. Ша дерриге бусулба нах хӀокху дине берзабойла. ХӀунда аьлча тахана бусулба нах хӀокху динна жима гена бевлла бу. ХӀара тахана тӀеоьхуш болу хӀара баланаш ша берриге а бусулба динна вай гена довлар бахьана дац цара. Цхьаллигора цхьа бала буссуш бац вай АллахӀ Дала Ӏеса хилчий бай. И бала тӀера дӀаӀуьйсуш бац вай Дала бохучу юхадирзичий бай тоба а дина. Цундела АллахӀ Деле дерза деза вай. Вай ойланашцаний дерза деза, вай дегнашцаний дерза деза, вай Ӏамалшцаний дерза деза. ТӀаккха АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, вай хийцадаларх терра АллахӀ Дала вайн тӀера хьала хуьйцур ду. АллахӀ Дала массаьргари марханаш къобалдойла. АллахӀ Дала Шен дуьхьа дойла вай мел лелийнарг. ХӀокху мархи баттахь кхаба ма-деззара марханаш кхаьбна, хӀара марханаш вайгара къобалдина, къинойх цӀанделла, дегнаш цӀандина, АллахӀ Далла хьалха хуьлучарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين. Дала диканца бекхам бойла.